Ngarang center na Manipur gi tampak ki mafam kharada AFSPA re-impose tawrakpa asi center laingak na yelhoumee Meitei da Aronba Laan ama Kuki gi Laan marumda Chattharabara jingnei haina miyam amadi Cocomi gi maikei gi thamlakli ngasi Imphal da leiba Coordinating Committee on Manipur Integrity Cocomi gi mayai loisang da pangthokpa paugi mifamda Cocomi gi wangang loi kuraijam athobana haikibada center na Manipur gi tampak ki mafam kharada AFSPA re-impose tawrakpa asi Cocomi amadi Manipur miyam na condemn tawi police station taruk na konba mafamda president rule chatnare haibaga manare AFSPA thamlaga karamna irang loisina naba honaribano haiba center na Manipur da chapchaba wahantok pigadabani AFSPA re-impose tawraga thamliba pandam na karino micham miyam amadi khulngak pasingda Indian Army na faba hatpa tawningbada tawba yana ba pangal haplibra India lengak na yelhoumee Meitei da Aronba Laan ama Chattharabara tingnadaba ngamde Haukiba chahigi May 3 dagi thokliba irang asi AFSPA thamjinanaba thokalakpa irangni AFSPA ningthina chalaibagi mahutta makhoina tawningbata tawrakpa yananaba michamda landarakpani tampakta ek asi thamba maram chade tampaki khulngakpa sing amatana center amadi state force singda khut thakiba leite adubu Kuki militant singna landarakpada army taramari yauna SDPO ama leikidre November 13 ki thogdok asi nungthildani khwaidigi hena ngaklibadi center gi intelligent amadi army na nungthilda thokpa thogdok adu ngasi fawba thiba khangdana leiri Ministry of Home Affairs na masak khangdokna ba honarakpada DNA test tawba yaroi haina protest ama lakpa asina takpadi Myanmar digi miyoy yawre haibasi mayek sengna takle Meitei gi pikliba angang yauna miyoy taruk thadoktaba tarabadi miyoy taragi asiwak changpiroi haiba wafam thamlakpa asi thabak paikhatpagi mahutta mantiknaba amani Masilaibak tibani, masi haifam thokte fajin kriba miyoy taru kanmangam drabadi Manipur miyamna center laingakpu amuk hanna ngakpibangam loi haiki. Akoi Manipur miyam ki meeting dadi India government na police station taru asida president rule tawre haida loroi dawi maram leite. Haiba police station taru asida Armed Forces Special Powers Act impose tawraga phangningiba pandam si kaino. Makoina achieve toge khaliba pot si kaino masina makoina irang asi lotion bada mateng pangani na khali se kamaina no haibasi Manipur miyam da India government na chapchana madu explanation no pibam change. Kuki militant ga Assam rifle ga khulinga ga kogi lamba paminaraga lan toro madu natana ngasi di Manipur gi micham miyam gi mathakta lan tara asi phawbuda India gi army na India government na Ministry of Home Affairs na masigi mathakta thabok packet pagi mahutta hena dum mapangan hapsalakpa oina police station taru ga sida leiriba micham miyam amadi maduda khungakchari miyam adugi mathakta ahenba Indian Army gi amadi excessive military rule amadi martial law mayam ama season naraga khungakpa sing amadi mokhagi mathakta hatpa yauna phaba punba tawning matamda tawba ngamnanabagi mapangan hapsal laisinadi India government na hariba police station asida natana Manipur miyam maruena yelhoumee Meitei miyam gi mathakta India government na lauthoktabal lan ama Kuki gi lan asigi marumda Chattharabara haibasi khasi Manipur miyam na chingnei Cocomi na chingnei ano hariba porase akang naba matam amagi manungda India government na masi review toba Manipur government na masi handona naba thabok lokhatpa si yam tangai phade aduna masi akoi Manipur miyam na khwaidigi awangba thakta condemn tawi aduna madugi porase India government na atubada Manipur miyam na sengdokpam thoi AFSPA si lauthokpam thoi masi akoi miyam na accept tawbu ngamoi haiba wafam si India government gi mafam da koi thamjai